ay pinagtitibay ko ang inyong pagtatapos. Congratulations to all of you! So my dearest graduates, you have the right to enroll in any secondary education here in Valenzuela or in any place. Ibig sabihin, kayo ay mag-high school. May karapatan kayong mag-high school. Kaya, sino mag-high school? Taas ang kamay. Ayan, very good. So, to all of you, congratulations and good day. Ang paggagawad ng mga katibayan ng pagtatapos ay gagampanan ng mga gurong tagapayo at ng ating mga panauhin. Pangkat Jose Rizal. Sa pamamahala ni Ginang Corazon o Nieves. Asi. Reynan C. Belen. Roy S. Benigla. Carl Joshua R. Bernal. Chimuel S. Bonbon. Jerome S. Cruz. John Martin D. De la Cruz, ang batang nagkamit ng unang karangalan. Jerome P. Enriquez. Leniel O. Evangelista. Roel Ali G. Giritan. Joseph Henry F. Ilagan, ang batang nagkamit ng ikalawang karangalang banggit. Jo Marie M. Labastida. Carl Jester E. Legaspi. Lennon A. Legatona. John Kevin G. Manangan. Cleve Gert C. Regalario. Ivan Russell E. Rodela. John Paul L. Sablan. Miguel Enrico G. Sanyosa. Luis Jonathan L. Torero. Kenji Marie C. Umipi. Aaron Carl P. Veneracion. Mga babae. Loren Denise M. Armero. Sherilyn S. Otor. Jessa M. Bernales. Sam Vivian Gale D. Bulio. Bernadette C. Decamon. Crystal Jane D. De la Cruz. Jocelyn M. Dizon. Rose Ann R. Esposado. Romelyn C. Garcia. Queenie L. Hidalgo, ang batang nagkamit ng unang karangalang banggit. Edlin B. Hoxon. Ann Dominic T. La Pastora. Jessica E. Laureta. Marigold G. Lozano. Lara Patricia B. Mariano. Joanna Lizelle A. Marquez. Renicel B. Nazareno. Ana Maria Lisa B. Martilio. Danica T. Perez. Jessa B. Ponte. Jovian H. Ramos. Catherine Relucio. Dan Eileen D. Rivero. Pinky Rose P. Celorio. Mary Joy A. Sualibio. Carmela B. Tan. Rosemary Ann G. Tinay. Charlene M. Tolentin, ang batang nagkamit ng ikatlong karangalang banggit. Precious Ann M. Vergara, ang batang nagkamit ng ikalawang karangalan.
Ontiveros. Jules Adrian Defante. Adrian L. De La Cruz. Matthew C. Fuller. Mar Joseph R. Los Bañez. Ronnie F. Madeja. Josiah Gabriel M. Mancera. James A. Murillo. Allen Sidney Niliar. Isaiah Miguel M. Orcajo. Mark Luis L. Pionilla. Mark Rainer Y. Rebaino. John M. Rodriguez. Kit A. Saracadlao. Christian C. Tulo. Christian S. Rizzo. Mga babae. Medory V. Alberto. Iris Grace Alinio. Bernadette Alison Alvarez. Iron May B. Balasta. Mika Catherine D. Bautista. Vanessa V. Bituin. Russell E. Buse. Janela S. Benaventura. Jamie F. Deliosa. Renaline R. Estabalaya. Kathleen Alisa D. Fernandez. Jen Audrey H. Futol. Angelica S. Guerrero. Lorilyn R. Hunter. Via P. Lugto. Euphemia F. Madeja. Princess Anne D. Nam. Mary Jean S. Plasencia. Eunice L. Punay. Margie P. Kindor. Jana Cheska M. Red. Riza S. Rodriguez. Marian Ruiz. Pangkat Apolinario Mabini sa pamamahala ni Ginoong Jefferson L. Makasalit. Mga lalaki. John Roel Armero. Sean Lester L. Cabrito. Justin Ace G. Kasaki. Mark Christian F. De Jesus.